No todas las historias comienzan con héroes, y esta, desde luego, no es la excepción. La mía comenzó con miedo, con frío, con noches en las que el cielo se encendía en llamas. No por estrellas, sino por dragones. Aquí, donde nací, el fuego no era un símbolo de calidez, sino una advertencia. Los dragones no eran compañeros, eran enemigos, bestias indomables. Ladrones de ganado, destructores de aldeas, criaturas de las que se hablaba en susurros, como si nombrarlos fuera suficiente para invocarlos. Y, sin embargo, fue uno de ellos quien cambió mi vida para siempre. Recuerdo la primera vez que lo vi. No fue una gran batalla ni una cacería heroica. Fue un accidente. Yo no era más que un aprendiz torpe, armado con más miedo que valor. Disparé por reflejo, ni siquiera apunté bien, y cuando el humo se disipó, allí estaba él. No era como los demás dragones, no tenía ese rugido feroz del que hablaban las leyendas. Lo que escuché fue un susurro, un aliento herido, un silencio incómodo, como si ambos supiéramos que lo que había pasado no tenía marcha atrás. Frente a mí estaba él, no un monstruo, no un enemigo, sino un ser tan perdido como yo. ¿Qué haces cuando tienes frente a ti al mismo enemigo del que has oído hablar desde niño? Cuando por fin tienes la oportunidad de ser el héroe del que tu aldea puede sentirse orgullosa, ¿acabas con él? Yo no lo hice, y en ese momento supe que no sería un héroe para los demás, pero tal vez podría ser el héroe de él. Los días siguientes no fueron fáciles. La confianza no nace en un instante, ni siquiera cuando salvas una vida. No observamos de lejos como si ninguno entendiera al otro, como si las palabras no fueran suficientes. Pero aprendí que el lenguaje de los dragones no está en los rugidos, ni en los dientes, ni en el fuego. Está en los ojos. Y fue allí, en esa mirada profunda, que encontré algo que no esperaba. Miedo. El mismo miedo que llevaba años escondiendo dentro de mí. Ese dragón no era una amenaza, era un reflejo. Nos necesitábamos más de lo que queríamos admitir. A escondidas, fui aprendiendo a estar cerca de él, a escuchar su respiración, a entender sus gestos, y lentamente aprendí a volar. No fue perfecto, hubo caídas, golpes, moratones, pero con cada intento fallido, algo más crecía entre nosotros. Confianza. Porque volar no es solo extender las alas. Volar es entregarte al vacío con la fe ciega de que no caerás. Y eso solo lo haces si confías. La aldea jamás lo habría entendido. Para ellos, los dragones seguían siendo enemigos. Para mí, él se había convertido en todo lo contrario, en mi libertad. Porque cuando estás ahí arriba, con el viento golpeándote la cara, el frío cortándote los labios y el cielo abriéndose como una promesa infinita, todo lo demás desaparece. El miedo, las dudas, las cicatrices del pasado. Todo desaparece. Y por primera vez en mi vida, fui yo. No un cazador, no un aprendiz torpe, no un hijo intentando complacer a su padre. Solo yo y él. Esta no es la historia de cómo entrené a un dragón. Es la historia de cómo él me entrenó a mí. Cómo me enseñó a ser libre. Cómo me enseñó a volar. Pero no me refiero solo a volar en el aire. No. Eso vino después. Primero tuve que aprender a caer. La primera vez que me subí a su lomo fue torpe, nada de lo que había imaginado. Sus escamas eran frías, resbaladizas y sus movimientos impredecibles. Recuerdo que me aferré tan fuerte a su cuello que me dolían los dedos. No era valentía, era puro terror. Él lo sabía. Me miró de reojo, como si me dijera: confía. Y luego saltó. Caímos, más rápido de lo que jamás había sentido. El estómago se me fue a la garganta
y por un momento pensé que moríamos los dos. Pero entonces, las alas, un latido, un impulso, y volamos. El aire me azotaba la cara, frío como el hielo, pero debajo de ese frío estaba la libertad. El mar se extendía abajo como un espejo roto, el cielo por encima como un océano sin fin. No había arriba ni abajo, solo nosotros, solo ese instante. Y mientras volábamos, algo en mí se rompió. No el miedo, no, el miedo seguía allí, pero se rompió esa pequeña cárcel que había llevado siempre en el pecho, la jaula donde otros decidieron quién debía ser yo. En ese vuelo entendí algo que nadie me había enseñado. No hacía falta ser el más fuerte. No hacía falta ser el mejor. Solo hacía falta volar. Libre. Aunque fuera por unos segundos. Aunque fuera solo con él. A partir de ese día, ya no pude volver a ser el mismo. No importaban los gritos en la aldea. No importaban las órdenes. No importaban las miradas llenas de miedo o desprecio. Porque yo había visto el mundo desde arriba. Y una vez que pruebas el cielo, ya no puedes vivir arrastrándote por la tierra. Él no hablaba, nunca lo hizo, pero me dijo más cosas con sus silencios que cualquiera de los sabios del pueblo. Me enseñó a escuchar el viento, a confiar en lo invisible, a caer y volver a intentarlo. Y poco a poco, dejó de ser él y empezó a ser mi amigo. ¿Cómo lo sé? Porque un amigo no siempre te salva, pero nunca te deja caer solo. Nunca imaginé que un dragón me enseñaría todo eso. Nunca imaginé que encontraría a mi mejor amigo en aquello que más temía. Pero ahora lo sé. No porque alguien me lo dijera, no porque lo leyera en un viejo libro lleno de polvo. Lo supe porque me lo enseñó la traición. No todos en la aldea ignoraban mis escapadas al bosque. Había uno que siempre quiso ser el primero, el mejor, el cazador perfecto. Él me siguió, me observó en silencio, vio lo que nunca debía haber visto. Un chico y un dragón, juntos. Y lo peor no fue que lo descubriera. Lo peor fue que lo entendió todo mal. No vio amistad, no vio confianza, solo vio una oportunidad para ser héroe. Fue él quien guió a los demás hasta nuestro escondite. Una trampa, y yo caí en ella. Recuerdo el brillo de las antorchas reflejados en sus ojos, la sonrisa satisfecha. ¿Lo ves?, dijo. Siempre fuiste débil, ahora verán quién es el verdadero protector de la aldea. Y entonces lo vi. A mi dragón, rodeado, herido, respirando despacio como si cada exhalación fuera una pelea contra el dolor. Ellos no lo entendían, pero yo sí. Y justo cuando creí que todo estaba perdido, pasó lo que nunca imaginé. Los demás dragones vinieron. Primero uno, luego dos, después decenas. No llegaron rugiendo, no llegaron lanzando fuego. Llegaron observando, esperando. Como si estuvieran decidiendo si valía la pena intervenir. Y fue ahí, en medio del fuego, del humo, del miedo, donde comprendí que esa batalla no era mía. Era de él. No estaba allí para salvar a un dragón. Estaba allí porque un dragón me había salvado a mí. La historia no es como la cuentan en los cantos de los viejos. No siempre los héroes tienen espadas. No siempre los dragones son los villanos. A veces, los villanos tienen tu mismo apellido. Y en ese momento, elegimos. Él me miró una última vez, como preguntándome, ¿preparado? Y por primera vez, fui yo quien le respondió. Siempre, dije. Y él saltó.
Subimos como nunca antes, como si las nubes fueran tierra firme y el cielo, nuestro hogar verdadero. Debajo, la batalla rugía, las antorchas, las lanzas, los gritos. Todo parecía tan lejano, tan diminuto. Y por un instante pensé que podíamos huir. Volar lejos, desaparecer, empezar de nuevo. Pero él no lo hizo. Giró, se detuvo en el aire, planeando como una hoja al viento. Y entonces lo entendí. Él no huía, nunca lo hizo. Él perdonaba. Podía haber arrasado todo, podía haber dejado que el fuego hablara por él. Pero no. Él eligió volar sobre ellos. Alto, majestuoso, silencioso. Para que lo vieran, para que comprendieran. No con miedo, con asombro. Y fue allí, en ese vuelo, donde la guerra terminó. No con un rugido, no con una herida, con un gesto. Con las alas abiertas al viento. Esa fue la última vez que lo monté. Lo vi desaparecer entre las nubes al amanecer, volando hacia un horizonte donde yo no podía seguirlo. Y me quedé, con historias que nadie creería, con cicatrices que nadie entendería. Pero también con algo más. La certeza de que todo eso fue real. Él existió, me eligió, y juntos cambiamos algo más que el cielo. A veces, cuando el viento sopla del norte, lo escucho. Un rugido lejano, una sombra que cruza la luna. Y sé que está ahí, libre, fuerte, volando alto, como me enseñó. Como lo haré yo, hasta el último día.